Kedamtang Thangthang niphai 19 arni Hamren Deputy Commissioner asai hem along kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphuthak rat chari asong do-an aphan West Karbi Anglong Deputy Commissioner ahin pen mei padoponlo. Bangso ahut APHLC amaiphu J I Kathar ahin pen kaningje pon ke Karbi Anglong Autonomous Council kilik abangke state sorkar pen le kapangdak nangji kali. Kedamtang 1951 aningkan ahut Governor kaselam tekang ateng pen HAD ahin pensi kilik pangdak nangji pusi ningje ponlo. Bangso aphuthak pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamvoi kipi ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council kilik kapangdak abangke Governor arideng si dolo. Governor komat aphansi arpu pekji ma lake alangli aning hang aling lo pusi pini KAAC CEM Bungalow along pherangke amei kangni ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje pon. State Election Commission pen order vanglo, electoral roll selam nangji pulo. Lapen election pedo nangji pulo. Netum election pedo nangne pule pu kali. Aru electoral roll selam nangne pule pu ta kali. Seta Sixth Schedule along kipu ateng ke, Sixth Schedule ke constitution lo. Lapen constitution article 243M along kipu ke State Election Commission ke dak ajakong ave alangli. Voter list kaselamji ta ajakong ave, election kepedoji ta ajakong ave. La chinisi angdengpi hini angdengso throksi Sixth Schedule along ketok. Halaso ateng pen nelitum PIL case pilo 2017 aningkan. PIL number 9, 2017. Autonomous Council si, Karbi Anglong Autonomous Council si amethang a-rule, election kepedo aphan, voter list kaselam aphan a-rule cheselam nangji pulo. Amat non anta selamlede. Lake constitution kapiphuklo, lapen ke High Court order ta ka-contempt lo lake. Depend. Governor যাক দিব তেওঁলোকৰ ওপৰত। গতিকে আমি যিটো নেকি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কৈছোঁ, ইলেকশ্যনটো free and fair election পাতিব লাগে বুলি কৈ থাকে তেওঁলোকে। আৰু যোৱাবাৰ ইলেকশ্যনত, এছেম্বলি ইলেকশ্যনত তেওঁলোকে কৈছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিজন ইলেকশ্যনত জিকাটো চব ব্লুটুথৰ পৰা ট্ৰেন্সফাৰ কৰিছে বুলি কৈছে। ব্লুটুথ পৰা ট্ৰেন্সফাৰ কৰিব পাৰে নেকি ভোটাৰ্ছত যে কাৰোবাৰ EVM বক্সত সেইটো ব্লুটুথ দি ট্ৰেন্সফাৰ কৰিব পাৰে নেকি? এনেধৰণ যিবিলাকৰ মিছপ্ৰপগেণ্ডা কৰে পাব্লিকৰ, সেইটো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে এইটো বুজি পাইছে। গতিকে তেওঁলোকৰ PIL case দিলে, তেওঁলোকৰ কৈ থাকে যে পেৰাগ্ৰাফ 2 আৰু ছাব পেৰাগ্ৰাফ 7 কথা কৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল CEMৰ টেবুলতে আছে। কিন্তু তেওঁলোকৰ কথা কোৱাটো সদায় মানে কমপ্লিট নকয় যে separate electoral rules বনাবলৈ তেওঁলোকৰ যে আৰ্টিকল 164ৰ কথা নহয়, নকয় তেওঁলোকে। আৰ্টিকল 164 লিখা আছে, আমি প্ৰভিজনটো আছে constitution. High Court pen ahukum nangkele pen Karbi Anglong Autonomous Council electoral roll setame selam ponlo. Kadokave tang-et aphisi nelitum Governor aphan paledamlo. Seta la kadokave kapachun ponji abangke Governor si pachunji pusi CEM Ronghang pen ningje ponthu. থাকিলেও হয়তো ফট কৰি আমি স্ক্ৰেপ কৰিব নোৱাৰোঁ বা ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নোৱাৰোঁ। এয়া ঠিক তেনেদৰে পেৰাগ্ৰাফ 2 আৰু ছাব পেৰাগ্ৰাফ 7ত তেওঁলোকৰ কৈ থাকে যে তেওঁলোকৰ সেইটো কাউন্সিলে কৰা নাই, কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ হোৱাৰ পিছত কাউন্সিলে আমাৰ separate electoral rules বনাবৰ কাৰণে আমাক অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে। সেইমতে আমি এটা কমিটি গঠন কৰিলোঁ। 6 মান্থৰ টাইম দিছে, আমি আকৌ এক্সটেনশ্যন কৰিলোঁ। কৰি তেওঁলোকে উইদিন 1 ইয়াৰ ভিতৰত আমি পেৰাগ্ৰাফ 2 আৰু ছাব পেৰাগ্ৰাফ 7ৰ মতে যিটো honourable High Court যিটো অৰ্ডাৰ দিয়া মতে আমি ছেপাৰেট ইলেক্টৰেল ৰুলছটো আমি বনাম। Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut keche aso atum aphan amen ingthan haiji ma haihe ma bangso aphuthak pherangke atum pen karjupon ahut Elwin Teron pen kaningje pon alamthe arjusinang. Roll will be published on 25th of March. তাৰ আগত এইটো প্ৰক্ৰিয়াটো already চলিত। এতিয়া যাব লাগে, Continuously participate কৰিব লাগে। এতিয়া আপুনি লেকচাৰটো কৰিব, এইটো পাৰ্টিচিপেট নকৰিলেতো ইলেক্টৰেল ৰোল নহ'ব। গতিকে মোৰ ৰিকুৱেষ্টটো কি যে এই প্ৰক্ৰিয়াটো যিটো চলি আছে, সেই প্ৰচেছতে চবে পাৰ্টিচিপেট কৰক, যাতে correct electoral roll যাতে হয়। Halapu bang 200 grade 1, grade 2 avoreng atum aphan state sorkar pensi bainong kapapitoi pu alam ke aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamklar piponsi ahok he kapachethang thap abangke kroidun nangne pusi pherangke amei along pen ningjepon. Karbi Anglong Autonomous Councilৰ পৰা এডভাৰটাইজমেণ্ট দিব। আৰু যিটো আমাৰ ইয়াত বৰ্তমান আছে পোষ্ট 200 মান যিটো আছে, যিবিলাকৰ গ্ৰেড 1, গ্ৰেড 2, তেওঁলোকৰ যিটো এতিয়া আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council already appointment দিয়া হৈ গ'ল, তেওঁলোকৰ কাৰণেহে তেওঁ এনকেডাৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি as per MoS agreement 2011, সেইমতে আমি এইটো ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট আমি প্ৰপ'জালটো পঠাইছোঁ। তেওঁলোকৰ একচেপ্ট কৰিব লাগে। প্ৰথমে ফাইনেন্স মিটিঙতো একচেপ্ট কৰা নাই, হিলছ এৰিয়াৰ পৰা নটিফিকেশ্যন দিলেহে তেওঁলোকৰ একচেপ্ট কৰিব। News report, Karbi Anglong Live.